Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta, ră anai lŏm ta kơ tơlơi kơƀah hăng tơlơi čang rơmang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, khăp pap mơ̆ng čih čang tơ ih, lĕ kơsem lăng kơmơi ruă ruê kơ tơlơi pơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh, lĕ thâo krăn kơ tơlơi hơdip, kơ ta kiăng kơjăp kơ ta pô, lĕ thâo anăm rĕ lĕ luh hăng tơlơi arăng plư. Ră anai tơlơi plư pă ñu dŏ, tơlơi plư ră anai lĕ ñu dŏ rĭm čô mơnuih ƀôn sang ta pô, laih dơ̆ng wơ̆t pơ rơngiao hăng tơlơi prăk mah, đa hăng tơlơi bruă mă, đa lŏm ta tơlơi plư ta ră anai. Yua anŭn ră anai tơlơi plư ta lĕ mă mơ̆ng tơlơi plư yơh ta lĕ hăng tơlơi soh. Tơlơi soh hơget tui ta ƀuh lŏn čar Việt Nam dăp ngư ta dih hăng ƀing phung roh ñu plư. Tăp năng ta thâo hmâo tơlơi soh ôh ayŏng adơi ah, ñu dưm ta tơlơi soh. Tăp năng ta thâo ƀuh ôh, ñu brơi ta ƀuh. Tăp năng ta ƀu thâo ôh, ñu brơi ta thâo. Mơ̆ng pă lĕ, mơ̆ng kơ tơlơi ñu plư. Ñu plư ñu pơhuĭ kơ ta. Laih tơ ñu pơrŭng ta sang anŏ ta, lŏm ta kơ ñu plư ta pô. Yua anŭn ră anai tơlơi pơtă anai lĕ yua dah tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng prŏng ƀơi anih lŏn čar dăp ngư. Laih dơ̆ng wơ̆t anih čar rơngiao, lơ 1 blan 3 thŭn 2024 anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Hơget tơlơi ur krao čar rơngiao hmâo mơnuih hmâo dŭm pluh čô, arăng iâu pơmŭt ƀing mơnuih met wa ta, hăng tŭ jum ƀing pô phat kơđi. Tơña kơ bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta lăm lơ 11, lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo kơ tơlơi anai ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ñu nao hmâo mơi kiăng pơtă mơ̆ mơthưr kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai ayŏng adơi ah, wơ̆t ta dŏ anih čar rơngiao, wơ̆t pơ anuh lŏn čar dăp ngư, lu anih mơkăn met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, brơi ta kơ thâo hmâo pran jua tơlơi pơlir. Laih dơ̆ng thâo gum gôp. Ƀu djơ̆ ta hmâo prăk mah kơ kah tui krŭ. Ƀu djơ̆ ta rơgơi kah ta hmâo tơlơi pơlir. Ƀu djơ̆ ta kơtang kah ta hmâo tơlơi pơlir hmâo ôh ayŏng adơi ah. Mơ̆ng anai yơh, arăng iâu brơi tar ƀar lŏn ala. Brơi kơ ană čư̆ čan ta wơ̆t dŏ tiểu bang dih, wơ̆t dŏ tiểu bang anai, brơi ta sa ai, sa pran, sa jua. Laih dơ̆ng thâo pơgôp, djru mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua dah ta đuaĭ kơdŏp lŏn čar dih čar anai, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kơdŏp kiăng tơlơi pơdrŏng sah. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng kơ ư ang kơ ta pô ôh. Ta đuaĭ yua tơjuă met wa ah. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, dŏ tơngah lan, mơi hmâo ta kơt ôh čuh lŏm. Mơi kăn hmâo tơlơi dưi lĕ, kiăng nao ur krao tăm anih lŏn čar tač rơngiao, nao pơ anih Washington DC dih. Samơ̆ tơlơi pơhiăp mơi anai, mơi rơkâo abih bang met wa hrơi tăm brơi blan tăm dih. Ta ka hmâo tơlơi gum gôp ôh, ta ka ƀu thâo krăn ôh. Tơ ră anai ih ƀuh laih, ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta djai mơ̆ng čư̆, djai mơ̆ng ia, đa djai čar dih, djai čar anai. Yua kơ lŏn ala arăng mă. Yua hăng tơjuă tơlơi đaŏ. Yua ană biă tơlơi ƀun ƀă ƀin, tơlơi tơnap tap mơ̆n pa. Brơi ta nao sa ai, sa pran sa jua, tơlơi nao tơgŭ răm bit. Nao čơrĕč, nao sa pran, hăng tơlơi ană ƀôn sang Dega tŭ čang rơmang. Anŭn grăp hrơi mông mơi mưč, ƀu djơ̆ mơi mưč mač, ƀu djơ̆ mơi ñik tơ ih ôh met wa ayŏng adơi ah, plơi pla. Dŏ anih čar rơngiao. Mơi kiăng tơ ih hmâo sa ai sa pran sa jua. Brơi thâo gum gôp nao ur mbĭt. Laih nao pơdah tŭm thâo hlơi thâo hră, pơdah tơlơi hră mơar, hlơi thâo hiăp, pơdah tơlơi hiăp. Hlơi hmâo pran jua hur har, brơi thâo pơlir, thâo pơgôp, thâo luă gŭ tơdruă. Anŭn kah arăng tui mă bruă kơ ta. Đa lu mơnuih lĕ, đa lui hĭ bruă ơi khua Viêm Thom yơh. Nao bruă pơkŏn yơh, anŭn pap ñe met wa. Bruă anai lĕ ta ƀu hmâo lui bruă dih bruă anai ôh. Hmâo mơ̆ng rơnŭk ih ƀham ñuôl mơ̆, truh ơi Mơthom. Truh Viêm Thom, truh Viêm Thom mơ̆ kơ truh kơ ta ră anai. Ƀu djơ̆ ôh, pô dih ƀơi mơi tơkơn kơ hrăm lŏng dơ̆ng. Pô dih lĕ nao kơ Yuan, pô dih nao kơ Jrai, pô dih nao kơ Dega. Yuan lĕ anai lah lĕ ngă anŭn. Tơlơi ngă anŭn lĕ jing phung roh ayŏng adơi ah. Ƀing ih anăm čruk jơlan ôh. Tơlơi anai. Yuan lĕ ñu hŏk pơmă, ñu ƀu brơi ôh ta pơlir. Ta đuaĭ pơ Việt Nam, ta đuaĭ lăng phung roh Yuan klin Việt Nam dih ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă, đuaĭ Yuan tơjuă. Ta đuaĭ yua kơ ñu ƀlŏr. Anŭn ta đuaĭ. Samơ̆ ta pô ră anai ta pơƀlŏr dăng ta pô mơ̆. Ta pơtơjuă dăng ta pô. Yua hơget kơ mơi lĕ pơtơjuă dăng ta pô lĕ. Mơi kiăng ta thâo pơkŭl luă gŭ, thâo kơmpŭ dăng miêt, dăng wa, dăng ayŏng, dăng adơi, dăng ƀôn, dăng čô, thâo gum gôp ta pô. Hăng tơlơi nao sa ai, pĕt sơpĭt. Laih dơ̆ng hlơi kơ thâo, kơ rơbat nao hiăp tơnap tơnap. Ta ka ƀu thâo ta hiăp pơtlôn. Yua anŭn tơlơi pơyom kơ abih bang ană ƀôn sang Dega ta dŏ anih čar rơngiao. Anai ñu dŏ čar rơngiao, anai ñu kơ thâo abih bang bruă ta ƀu hmâo tơlơi hŏk mơak ôh ayŏng adơi. Yua ta dŏ čưh čang čai čar arăng đôč, ƀu djơ̆ lŏn ala plơi pla ta pô ôh. Lŏn ala plơi pla ta pô, lŏn mă boh kwar, lŏn čar ta pơngư ta dih, lŏn ala ta. Yua anŭn ta ƀu nao ur brơi ôh, ta ƀu gum gôp lơi, ta ƀu pơlir kơ tŭ yua kơ ta truh čar arăng ayŏng adơi. Anŭn tơlơi mơ̆n thưr, tơlơi kuh kâo, abih bang mơnuih, ană ƀôn sang Dêga ta, dŏ anih čar tač rơngiao. Brơi sa ai sa pran jua, nao bĕ, mơdah bĕ. Nao pô dih sang dih tŭ, kwar tŭ, kwar tŭ, samơ̆ jơlan ta hơră khăp kơ ană ƀôn sang sel đuč. Hơnai dŏ čang hmang, hơnai hlâo ƀing ƀun ƀin. Ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, dŏ čang hmang kơ čar tač rơngiao, yua hmư̆ lĕ čar tač rơngiao, dŏ čar rơngiao lĕ bruă kơđi čar. Yua anŭn yơh ayŏng adơi tơgơ̆n. Pơ ta, ta thâo laih, met wa, ană mơ̆n, plơi pla, ta dŏ čang kơ ta kơ̆t ta ngă, djơ̆ mơ̆ ta nao pĕt hĭ hmâo ôh. Brơi ta sa ai, sa pran sa jua, tơlơi pơdah bruă mă. Ră anai ană ƀôn sang ta čang pơmă yơh kơ bruă ngă. Yua dah kơ ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta nao truh čar tač rơngiao dih. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ka ƀu dưi ngă ôh, anai thŭn phrâo anai, ta ngă bĕ, dah bĕ. Ơi Adai ñu iâu mơthưr laih, abih bang phung djuai mơnuih. Anăm lĕ ôh bruă ơi kơn kiăng yơh hmâo ngă tah hmâo nao ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anŭn hơdră, tơlơi anŭn hơdră Yuan. Ñu plư tơ ih, ayŏng adơi ah. Mơi dŏ tơngah lan anai ƀu, mơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơdah đĭ kơ tơlơi anai. Mơi kăn huĭ lơi kơ tơlơi truh djai kơ mơi, yua kơ tơlơi djai dŏ ƀơi ta laih, tơlơi rŭng ƀơi ta laih, tơlơi kơnap ƀơi ta laih, yua anŭn mơi hmâo huĭ ôh, samơ̆ bruă hơget mơi dưi pơdah, mơi pơdah. Bruă hơget mơi dưi ră, mơi dưi ră, bruă mơi hơget mơi dưi mơthưr, mơi mơthưr, mơthưr abih bang kơnang kơ anŭn mơi ƀuh. Mơi ƀu djơ̆ lĕ ană ƀôn sang, mơi lĕ ƀu djơ̆ khua pô dih, khua pô anai, tơpul pô dih, tơpul pô anai, mơi lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang. Dêga ta pô. Laih dơ̆ng mơdah pơ bruă kiaŏ tơ kơ mơi ƀuh. Mơi pơdah ƀu djơ̆ mơi kiaŏ mơi thâo ƀuh ôh, mơi kiaŏ tơ mơi thâo, mơi mă bruă mơi mơdah anai. Tơlơi mơdah anai ƀu hmâo pô hlơi ôh tuh ngăn kơ mơi. Yua kơ anŭn mơi pô mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi kơ sem lăng. Anai ñu tơlơi Dega News anai, Jrai News Free, Dega News, TV News. Mơi mơdah hlâo mơ̆ng kơ tlâo črăn anai kơ mơi mơdah. Bruă rui ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Samơ̆ hlâo dih kơ mơi Dega News mơdah mơ̆. Lĕ Jrai News Free tăm yơh mơ̆ng blung. Anŭn tơdơi hĭ Dega News, kiăng Dega News, TV News. Tlâo črăn anŭn samơ̆ dua boh anŭk anŭn lĕ mơi ƀu dưi đĭ ôh. Yua hơget lĕ jing hơčô mơi tơpul mơi sa bit đuč mă bruă ƀu hmâo mơnuih, čen ta lĕ gum gôp mă tuh tơlơi prăk đóng thuế kơ arăng ôh. Yua anŭn mơi păt kơ lĕ jing Jrai News Free anai, hăng mơthưr kơ ană ƀôn sang, sem lăng, grăp hrơi mông anai. Anŭn lu mơnuih čô lĕ kiăng thâo hiăp, lăng ngă anŭn ƀu lĕ ôh ngă thâo. Abih bang ta thâo sel đuč. Samơ̆ tơlơi thâo lĕ anŭn ñu mơnam ƀu hmâo ký kết hăng arăng ôh, anŭn ta ƀu dưi ôh, ta ngă. Ta hmâo prăk, hmâo tuh prăk rĭm blan, kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ pơdŭk, pơdŭng asăp anai. Djơ̆ tơlơi pơdŭng pơhiăp asăp anai lĕ djơ̆ pơdŭng tui hloi ta kiăng ngă ôh. Ta pơdŭng lĕ ñu khŏm hmâo luật YouTube, ih khŏm thâo krăn luật YouTube mơ̆, Facebook, ih khŏm thâo tơlơi phiăn Facebook ñu mơ̆, ră anai ñu hmâo tơlơi phiăn sel. Tơdah ih ngă ƀu djơ̆, tài khoản ih, ñu krư̆ hĭ, tăp năng ñu pơjưh hĭ, tơlơi pơhiăp ih, tăp năng ñu xóa hĭ tăm yơh. Ƀu brơi ñu lŏm abih bang, ƀu brơi pô hlơi thâo ƀuh ôh. Yua anŭn mơi dŏ, mơi dŏ răk, mơi dŏ mă bruă hơnai lĕ khŏm hmâo tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi phiăn yua hơget arăng lu lĕ, yua hơget ih ƀu hiăp ôh wơ̆t tơlơi Yuan, wơ̆t tơlơi Jrai. Mơi kiăng mơ̆ hiăp tơlơi Yuan, ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng ôh. Lu mơi ƀu thâo ƀiă mơi thâo mơ̆n. Samơ̆ mơi hiăp tơlơi Yuan lĕ, yua hmâo laih tơlơi Yuan yua hiăp. Mơi hiăp kơnơ̆ng tơlơi Jrai. Lĕ đa lu ƀiă mơ̆ kơ yua wơ̆t tơlơi Yuan mơ̆ đa yua tơlơi čun, đa báo chí kơ răk tơlơi đuč. Tơlơi kâo pô hiăp trực tiếp Yuan sĭt tơlơi kơƀah mơ̆. Tui kâo pô kâo hơdip hăng Yuan ih thâo. Tơm 10 thŭn laih, kâo hơdip hăng Yuan, ƀu djơ̆ kâo ƀu thâo, kâo thâo ñu hiăp, kâo hmư̆ ñu hiăp, kâo thâo kâo blang, samơ̆ kiăng hiăp đah dong mơsĕ hăng Yuan lĕ yua kâo lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh ayŏng adơi ah. Kâo mơnuih Jrai, Jrai Pleiku, gah Gia Lai, Jreo, hăng mơthưr kơ grăp hrơi mông anai. Anŭn anai mơi mơ̆ng grăp ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta anăm lĕ luh tơ ñu ôh, anăm huĭ ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp, ƀơi kiăng tơ ih sa ai sa pran sa jua mơi hŏk mơak biă mă. Kơ tơlơi mă bruă djru kơ thŭn blan anai, mă bruă ană ƀôn sang Dega ta. Yua dah Yuan mơ̆ng anai pơ anăp arăng sĭt čih mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu rŭng răng. Yuan ƀiă ƀu hiăp Yuan ñu lĕ anŭn cấm vận nước Việt Nam kơ về kinh tế, laih dơ̆ng hăng tơlơi hàng hóa ñu, laih dơ̆ng prăk mah tơ ñu, mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai Jrai News Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơnit mông, mơi mơđung dơ̆ng brơi tơ ih hơdơr. Lơ 1, blan 3, thŭn 2024 anai, hmâo tơlơi rŭng, ur krao, lĕ wơ̆t met wa khŏm dŏn ta, dŏ anih čăt ñu hmâo, lĕ pia nao hră, ƀơi tơpul mă bruă ƀôn gum kơ ƀôn sang Dega. Laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn mơnuih, Yuan lĕ tổ chức nhân quyền thế giới kơ mă bruă lŏn ala. Kiăng ană ƀôn sang ta kơsem lĕ tui čang rơmang kơ tơlơi anai. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng.